Ulet nalet angeke uyokukhuluma Sithembu emva kwa 9 years umfana ahleli la ekhaya. Akusiso semseliqiniso leso, Sithembu lesinemanga ekhathi. Yeah. Kufanele make akwathi ukuthi suka eceleni ukuthi teacher la ekhaya nemabhodo ala ekhaya manyenti ngakho ke kuyawufika isikhathi ungakhona ukwasha indisho ntwana kuyakufuneka ube umuntu akulekelele. Kusho ukuthi lolu hlanga kufanele lo baba alwazi aluchaze uma ngabe enohlanga lesithembu sala ekhaya mhlawumbe umkhulu wakhe orukhokho wakhe wayenezithembu vele mhlawumbe into yala ekhaya so kumele lo muntu wesilisa ayazi lento ayicacise zisuka nje kulo mama lo mama ayivume or ayipick lo mama anikwe ithuba lokuyikhethela ukuthi mangafika ngelinye ilanga bhuti ufuna isithembu ngiyovuma kodwa ke kodwa kwamanje ila sikho ngahamba ngayo lobola kuleli likhaya leke ngisho sibongo salo la ngasina ngilobola lo mfana lo ngabatshela abelisindulele ukuthi lo mfana yeni lo utawulayiswa ngesizathu lesisi nembala kwasinasalanywa ke lowo makoti loyo akuzange kwaba nemsitho ngoba ngakhuluye eceleni alotsholwa ngoba ethi inkomo nawo utithatha uthi nika labakini usho kusifungo lokho uyavuma lesithembu lengikutshele ngaso kakhulu kuthiwa ke babe uyinhloko yelikhaya athi nemalungelo ami njengamake lomdzala njengamake lomkhulu le head yala ekhaya ngikuthi mhlawumbe nanga baba achamuka ke ngalesithembu sakhe lachamuka ngaso ngithi mina angifuni vela ngizange ngitshelwe angikwati lokho athi nemalungelo ami nakuthiwa kuloko njengamake lofuna kulethelwa umuntu make lomkhulu leligama lithi make lomkhulu leligama lesikhulu lilodwa linedincazelo ngaphansi lokuthi make lomkhulu kuyakhuluma kukodwa lokho kwesibili nalokuthi uyakulena ngesingisi nama archives uhamba uya kuma archives silulu sala ekhaya angikwati lokho angikaze ngatshela wekho lama records lo akhuluma kona ba la ekhaya kuloko kwesithathu unalo lungelo lokuthi lesithembu sakho asi-infonywa ngilutho manje nje unekudwala kwakho lonako lengathi kusukela kuphi kufanele ke bobabe bakwathi lokho njengoba balalela ukuthi nanoma uyokhuluma namake lomkhulu ubowathi ukuthi kuna Yesu kuna no njengoba na ubhala imemo noma ngabe kuphi ucela lokuthithe ukhona abhala approve not approve lokho kodwa kukhombisa imandla amake lomkhulu nemalungelo akhe inkinga yethu sinayo ukuthi inkinga abo baba basilaleli mayisethe uyafuna ukuyenza lento afuna ukuyenza noma ngiyavuma noma ngiyaphika uyayenza aqhubeka athatha unkosikazi omunye wesibili ayomakhela stand somewhere angishiye mina nezingane la endlini sengasamazi ukukhona noma akekho angikhazi ukuthi ngime ngophi ngishilo ngathi angisithandi isithembu baba angivumi le ndaba kodwa kangilalelanga uqhubekile nokuyenza into yakhona ngihlale ngihambe ngenze njani mina ngoba phela angizwani nalento yomuntu wesibili osethathiwe kufanele unelungelo njengemfati lotsholiwe lonebantwana la ekhaya ukuconvene noma ukubita umhlangano welisento ubatshele lokuthi akacacise kulesive sakubo ukuthi lokula kwentayo ngoba ngelokho licwaningo wena kufika ukuthi awusafunwa uyitapeti la ekhaya yasethetisa ngakho ke angeke ke asiphungulele bodokotela umsebenzi longanasidingo wekunesana nema heart attack nesine lebomatrasi depression yes asinikisele bodokotela umsebenzi longanasidingo unelungelo lokubita liguma ulibude ulitshela ukuthi mhlawumbe mina uyasaba ukungitshela kepha ngalo lwami licwaningo nawe kwenta isoul searching kimi ngingedwa ngibona ungasilethento leti ngikhipha ko la ekhaya akasangifuni akucaceke kusaselula 0137552500 asingeniseni umlaleli ke naye njengoba sisho sathi yoma mhlambe kushisa lenzaba sishayile ku 0137552500 etsele ukuthi bobabe ebalalele bomake balalele usemsakatweni sawubona